Non, mé nou pa anfòm, alò nou pé pi fò ki sa, nou ban nou an bèl fòm. Mèsi. Nou ka lésé mikwo-la pou kanmarad sékrétè jénéral UGTG Maritime, Touno Hubert. Nou ka ba'y fòs-la, ba'y li. Wi, lé kanmarad, sé vré, nou fè an bèl jouné. An bèl jouné davwa nou té ja sav kè sé mésyé té ka atann nou. Nou té ja sav kè yo anbarasé, yo mélé. É kè yo oblijé twouvé on jan pou fè nou arété konba kè nou ka mennen. Sòf kè yo pa konnèt a ki moun yo ni afè. Tout sé mésyé ki ka vin adan sé wonpwen-la, yo poko konfwonté a dé moun kon pèp Gwadloup. É sa sé on fyèté, kanmarad. Woulo bravo ban nou. Woulo bravo pou solidarité kè nou an kapasité dè mennen. Lè ou vwè yo arété yonn adan nou, Élie Domota. Bravo. É si yo konprann kè yo té kenbé'y, ében, dè tout fason, nou té ja paré. Alò, lé kanmarad, dépi kè nou sav kè yo arété'y, paskè nou té ja sav kè yo té ké arété'y, sé té li oubyen yonn adan nou. É yo chwazi li. Mé nou té ja òganizé. É kon an di talè-la, lè ou vwè yo arété'y, sé té la foi de trop. Fo pa yo té jen fè sa. Sé érè kè yo fè, fo pa yo té jen fè sa. Fo pa yo té arété pon yonn adan kolèktif-la, é ankò mwens Élie Domota. Alò, lé kanmarad, nou ja òganizé dè tout fason. Alò, sa nou ka mandé oswè-la, sé kè nou tout ki la, èvè kolèktif-la, èvè lansanm dé òganizasyon sendikal, kiltirèl, politik, kè nou òganizé é kè nou ranfòsé tou sa ki ja mèt an plas oswè-la. Nou pa ka lagé'y, nou la. Nou la avè yo, nou la avè nou, sé nou. Tou sa ki ja fèt an Gwadloup, dépi kè yo arété Élie Domota, sé nou ki fè'y. Sé nou tout ki fè'y. Sé pou menm kòz-la. Sé pou vi an nou, sé pou libèté, sé pou timoun an nou, sé pou péyi an nou. Alò, fo pa sa arété. É fo nou ranfòsé toupatou. Sa sé prèmyé randévou kè nou ka pran. Prèmyé angajman kè nou ka pran dépi oswè-la, kanmarad. Èskè nou dakò? Trè byen. Si nou dakò, sa vé di dépi nou sòti la, nou ka òganizé nou. Èskè sé bon? Trè byen. Dézyèm randévou, kolèktif-la ka jwenn dèmen maten a 10 è. É sa, sé pou nou pé sanblé lamas, tout moun ki la. Paskè sé enpòtan kè nou kontinyé konsyantizé pèp an nou. Tout moun ki pè an kwè a yo, tout moun ki anvi vin mé ki poko sav èskè i ka vin, tout moun ki vin douvan tribinal-la, douvan komisarya-la, paskè yo arété Élie, mé ki poko ka maché avè nou, nou ka mandé tout moun dè vini. Wi. Tout moun ka vin lendi maten a 9 è. Nou, nou ka kontré dèmen maten. Sé pou kè lendi maten a 9 è, nou ka rèbalansé, kanmarad. Wi. Nou pé ké lagé yo. Wi. Nou o konba. Wi. Lendi maten, nou o konba, kanmarad. Wi. Fò lendi maten, koté sit, nou tout prézan. Anfòm. Nou ka dòmi an tout wikenn-la, s'il le faut. Lè ou wè nou sòti si baraj, nou ka fè on pijé zyé, nou ka rètounen si baraj, nou ka fè on pijé zyé. Lendi maten, nou la, nou anfòm. Boum! Nou gayà, nou détèminé. Wi. É nou ka woulé an tjou a yo. Èskè nou dakò? Wi! Yo pé rivé a bout an nou, paskè nou sé pitit a konbatan. San lé konbatan ka koulé an venn an nou. Alò nou ké kontinyé goumé, jiskaskè yo konprann ka nou vlé, jiskaskè yo konprann kè nou sé Gwadloupéyen, nou pa yo, nou pa kon dòt moun, nou sé Gwadloupéyen. Alò fò yo tann ka nou ka di yo, é fò yo tann kè fò yo vin négosyé. Sizé fè sa zòt la, vin négosyé, é woté maji a zòt la la. É lésé nou viv andidan péyi an nou. Alò, kanmarad, dé randévou. Dépi oswè-la, toupatou kè nou tann é nou sav kè nou prézan. Fò pa di plis biten ki sa. Dakò? Dézyèm randévou lendi maten a 9 è. Dakò? Fò nou tout la. Kanmarad, kenbé fò. Lalit ka kontinyé. Nou pa ka lagé. Nou doubout, nou gayar, nou détèminé. Jou nou ké vwè yo mété ajounou, sé ké sé vré jou. Mèsi, kanmarad. Gwadloupéyen, lévé, Gwadloupéyen. Lévé. Lévé, lévé. Lévé. Lévé, lévé. Lévé. Annou sanblé. Lévé. Lévé, lévé. Lévé. Pou nou lité. Lévé. Nou ké sanblé. Nou ké lévé. Nou ké goumé. Nou ké lévé. Nou ké vansé. Vansé asi yo. Maché asi yo. Vansé asi yo. Lévé, lévé. Lévé, lévé. O lévé lanmen. An di lévé lanmen. É watjé lanmen. An di watjé lanmen. Lévé, lévé. Lévé, lévé. Lévé, lévé. Annou palé. Annou sanblé. Annou baré. Annou baré. Wi, nou ké baré. An di nou ké baré. Nou kay baré Gwadloup. Wi, nou kay baré Gwadloup. Nou kay baré Gwadloup. Tout Gwadloup baré. An di tout Gwadloup baré. Lévé, lévé. Lévé, lévé. Lévé, lévé. Wòch an tjou a yo. Wòch an tjou a yo. Dépi yo boujé, sé pou yo boujé. Wòch an tjou a yo. An di wòch an tjou a yo. Nou kay baré. Nou kay baré. Nou kay baré. Wòch an tjou a yo. Dépi yo boujé. An di dépi yo boujé. Wòch an tjou a yo. Annou baré. Annou baré. Baré la Gwadloup. Baré tout ti chimen, baré an vwazinaj, baré èvè zanmi. Nou kay baré, nou kay baré, nou kay lité, nou kay sanblé. Yo ké négosyé, yo ké négosyé. Fò nou baré, fò nou baré, fò nou baré. Baré la Gwadloup. Baré tout Gwadloup. Mèsi anpil. Nou pran mo, nou pran mo, nou pran mo. Kanmarad, la i ka boujé oswa-la, nou la, nou pa ni pou biten ki sa di. La i ka boujé oswa-la, nou la, nou pa ni pou biten ki sa di. É lendi maten a 9è di maten, nou koté sit. É apati dè la, nou ké défini ka nou kay fè. Mé dè tout fason, ni on biten a fè lendi maten. Mèsi. Alo. Kanmarad, an touvé on kat, on kat viza. Tony Jean Custos. Sé mwen ki ni'y. Wi, épi kat didantité a'y, pou i vin. Yo touvé on linèt douvan komisarya-la. Donk, wouj, épi on tèt nwa. Manman, linèt fèt konsa. Yonndé, yonndé. On lòt linèt ankò. Sé moun-la fèt linèt. Hey.